Вставай, быстрее, вставай! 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 Фамилия, имя, отчество, быстрее! Принадлежишь к воинской части! Быстрее! Angkatan bersenjata Rusia menangkap sekelompok pasukan Ukraina. Tekanan dan ancaman tembakan di depan mata membuat pasukan Ukraina ketakutan dan gugup saat diajak berbicara. Dalam rekaman video yang diunggah di akun Telegram Rabu 8 Juni 2022 menunjukkan kondisi menegangkan tersebut. Satu persatu wajah dari Angkatan Bersenjata Ukraina harus diangkat. Mereka ditanyai kelompok O dari Angkatan Bersenjata Rusia. Suara tembakan di sekitar pasukan Ukraina membuat mereka gugup berbicara. Mereka berusaha untuk tetap patuh pada pasukan Rusia walau ancaman kematian di depan mata. Воинское звание! Ложись, пидор! Вставай! Воинская часть! Ложись! Вставай, быстрее! Вставай! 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 Фамилия, имя, отчество, быстрее! Принадлежишь к воинской части! Быстрее! Воинская часть, номер! Вооруженных сил Украины! Ложись, пидор! Вставай! Быстрее! Фамилия, имя, отчество! Принадлежность к воинской части! 86. Воинское звание! Солдат! Вставай, ложись! Вставай! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.